tham neeb na. Kuv yog nim no download ob peb lo kwv txhiaj rau peb mloog, vim rau qhov hais tias peb cov kwv tij txiv tub peb kuj sib ncaim ntev niaj ntau xyoo. Ntawm no lawm, Nab Phaj yuav los hais ob peb zaj kwv txhiaj rau peb cov kwv tij txiv tub sawv daws mloog nawb. Lom zem tshaj plaws na, no yog ib tug, tsis yog kuv zaj na, kuv hais ncaj, kuv qog Hlob Vam Ntxawg zaj rau peb mloog. Tab sis mas, tab sis yog koj hais ces yeej yog koj na. Hlob Vam Ntxawg mas nws hais mas nws hais ntau txwm os. Tab sis kuv hais ces kuv hais ob txwm xwb. Kuv hais ob txwm li uas raug peb xwb na. Yog li ntawd mas kuj ua hnub nyaj uas tij laug nkawd uas nyob tsev no thiab. Ua cawv lawm ho yuav hais kwv txhiaj ua peb uas ntev ntev peb li sib ntsib. Yawg no lub tab sis mas laus lawm, Tij ntawd, tij ntawd, txiv Zoov Laj, koj tus muam Vam Kub thiab wb ces yog kwv tij na, ces kuv hu koj ua txiv ntxawm thiab. Ua zoo siab uas koj lub pib caug los txog lawm ces kuv yuav muab haus tshaj mus. Kuv haus nco koj tus txiaj, haus nco koj tus ntsig, kuv haus nco koj lub ntsej, haus nco koj lub muag. Es tswj nab cas tas li ntua hais kuv txog pem Xeev Khuam kuv yuav nrog koj, kuv yuav tuaj saib koj. Es kuv haus ces kuv yuav nco koj tus txiaj tus ntsig na ces kuv haus na. Zoo siab. Ces kuv hais ob peb los xwb na. Ob peb los xwb hais tau li cas los sawv daws ua kev zoo siab nrog kuv thiab yom. Ces kuv kuj zoo siab kawg tsis muaj dab tsi thiab ces hais ob peb los kwv txhiaj rau peb. Nab Tsoom Laj, koj lub, cov los txog ntawm kuv, lub cov los txog ntawm kuv lawm kuv yuav haus los mus rau neb na. Kuv sab saum no tseem tuav lub xov tooj ces thov zam txim na. Tsam neb muab kuv nplua thiab. Hloov tes tso. Thiab peb ib tsoom me kwv tij lawv kwv npawg peb tes Nab Tsoom Laj, cawv los kuv yuav haus los tshaj ntawd. Nab Tsoom Laj, koj lub cawv los kuv haus. Nyob li hnub ntev thaum ntxov ub txom nyem hnub cov thiab peb tau nyob koom zos ib rab teb kom thiab yuav sib ntaus tus sib txhob daws los tuaj los cas. Kuv li ces muab txiav tawm ib tug los kom tau ob tug na. Hnub no peb noj mov noj nqaij hauv kuv tub Vaj Neeb tsev, peb hais kwv txhiaj nrog ncig dej cawv nqaij ntses nqaij qaib nqaij ntses muaj txhij muaj txhua, peb noj yam lom zem tshaj plaws. Tsa hlo kom rab nrov pag, kuv tsa hlo kuv rab los nrov li rhev, kuv tuaj rau kom nqa kom tuaj los rau kuv es wb nim yuav coj los hau rau tsheej niag diab ntsev yuav coj los rau los ces zoo zoo siab tham txog ntxhais nkaus fab thiab txog tes me ntxhais nkaus feb, yog peb txom zoo sib ncaim tau zim tseeb ntus. Tas li no peb tes me xeeb leej xeeb ntxwv twb los tag tes laus tus nyob laus lawm dua. tawm rooj sib plaws tom roob hauv pes sab tod, tim ub seb puas txawm muaj zoo nyob quav ntxa es sab tod, tim no seb puas txawm muaj zoo nyob quav hleb mog. Zoo li hnub txoos ntej tus thaum ntxov ub es koj thiab kuv nyob koom zos ib rab nraag, wb nws sib yaum kuv ntos ntws los wb mus plag, wb nws yuav mus hnov txiv laug kaub txhe nthiab ntuj ntxi peb kws hais tes me nas txheeb nas ncuav nws dhia liab vog tus nrad pob cag kom tsa hlo kom rab nrov li rhev, kuv tsa hlo kuv rab tus nrov li pag kom tuag tus rau kuv es kuv tuag rau kom nqa yuav coj los hau dav kua txob tus ob peb yam zoo zoo siab ces wb tham txog tes me ntxhais nkaus feb piav txog ntxhais nkaus fab yeej li yog txom niag tsis cov peb tes me kwv tij txiv tub tes me kwv npawg tus sib ncaim tag ncaim tau yim ceeb lus tas li no peb tes me xeeb leej xeeb ntxwv nyob nyob los tag tes laus lub cev tus laus lawm dua ua mob ntxhiab ntxuj ntxi tus rau nruab txha niaj hnub niaj no tawm rooj li sib plaws nuav tom roob hauv pes sab tod tim ub seb puas txawm muaj zoo nyob quav hleb nuav tom roob hauv pes sab tod tim no seb puas txawm muaj zoo nyob quav ntxa ces tsav tu siab tus li peb tsoom me kwv tij lawm txiv tub puas paub niaj hnub niaj no kom laus tag tus kuv laus dua txog niag kev luag peb tseg yuav tus tsis niaj ua niaj no leej twg laus lawm tiag zoo tsis tag ntua tus me txiv nyuj tsis sawv los yaim ntsev tus me txiv neej tus nyob tsis yaim zaub ces thov tshaj xov li nrawm tus kom kuv paub peb mam li mus sib pab txiav cag cov lawv cag cov los sib pab rhaub mog. Zoo siab tiag tiag. No yog rab phaj ib zaj kwv txhiaj. Kwv txhiaj mas hais ua rov ua rais hais li cas los hais raws li yus xav thiab na. Hais tau pes tsawg los los sawv daws ho lam lub txim pub ntawd peb ua kev lom zem xwb ces. Kuv li hais uas tsis yog, meej meej pem nej thiab kuv yog hluas nkauj hluas nraug, wb tso tshav puam ntag, muab koob thaij los thaij wb ntag no ces qhov no ib yam thiab tiam sis mas qhov no peb kuj tau me ntsis dej me ntsis cawv, hais tau pes tsawg los los peb kuj hais pes tsawg los yom. Yog peb cov tsis tau cawv peb tsis hais peb mloog. Ces hais tau tsawg los los peb yuav tsawg los na. Nws yav Yog ces Kum Xyooj twb hais tsis zoo npaum lawm yog lawm. Yog yuav zoo niam lawv zoo hmo, hmo no peb tim me ntxwb tim lawv txiv tub cwm tau sib cuag, hmo no yuav zaum li ntua ib lub me rooj. Hmo peb tim me kev noj kev haus ces twb muaj txhim thiab muaj txhua, muaj me ntses tuam kub haus yuav ci me ntses qau daus tes me dej me cawv kom tsis txhob tib kuv hliv rau kuv tus, kuv tsis txhob yib peb ua lub siab lus li ntev muab nws tsa tus kov suas kaus. Hmo no koj thiab kuv tsis qhau tus lawv los tsev, yog koj thiab kuv qhau ces yus koj thiab kuv wb siab mus dob lus lav rau tim niag tshav puam rau aub yaim koj thiab kuv wb qhov ncauj. Hmo wb los nraum li ncua wb seb niam teem cuab tus tsis txhob xaus hmo. Zoo cais lawm rov zoo nyoog peb tes me phooj ywg kwv tij txiv tub thiaj tau sib cuag thiaj li yuav rub roos li zog rau koj thiab kuv los zaum li ntua peb tes me kev noj lawm kev haus ces yuav muaj xim lawm muaj txhua muaj tag me nqaij qaib xyaw lawm nqaij npua sim neej no tes me dej me cawv los muab hliv rau peb kev phooj kev ywg tuaj haus kom txhua koj thiab kuv tsis qhau tus lawv los tsev, koj thiab kuv qhau ces tso koj thiab kuv wb lub me kev mus dob lus lav rau tim niag tshav puam rau aub yaim koj thiab kuv wb tes me qhov ncauj dhau tes me qhov muag ces nws zoo siab ua lus npaum li no peb tes me kev phooj kev ywg txiv tub tus tau sib hlub es hmo no tes me dej me cawv me npias ces muab hliv los kom ua khub muab vaj faib los zeeg rau kom thiab kuv peb tus ib leeg ib lub. Hmo no peb haus txom niag kev sib tshuaj tham txog txom niag kev sib hlub ces zoo siab luaj.